Dihu Namu aphi Karbi Anglong Live pen lamthe isi Dhoniram Tisso inut lamarjan kabonda ponver. One, two, three. Musu Bipo labangso lamarjan along Dihu Namu National Film Award kelongdun abangphu pen Karbi Anglong Live pen labangso lamthe isi along Dhoniram Tisso inut pajir ponlo lamarjan kabonda ponver. Anparta Musu Bipo labangso lamarjan along National Film Award kelongdun abangphu pen lamthe isi labangso asai ajai mek along alangliphan puthot welcome pajir ponlo. Gradually nangkong bom. Cinema alam ke lahai along ke nangkethanlo, la video nangkeklang pen ke la hall along bari bari a hall along si amethang TV along phirlo poha amethang room. Gradually nangkong bom. Hall along lason amatsi bari bari a hall along si business. Laso aphi ke nampo thik halaso ke sinang TV along phirlo poha amethang room cinema amethang bedroom along fitness muka klang klang camera ta. Ama lason amatsi bari bari a hall cinema pen ya thang men ja. Thik laso aphi ke thik halaso ke cinema ta la digital. Oh. La, actually lake finance abang ke, sponsor abang ke, la halaso revenue department. Do halaso Karbi Anglong ke revenue department isi akam keklem 1979 ningkan Karbi Anglong Land Reform Act. Oh. Laso Act abang ke is a masterpiece, Karbi atum aphan laso Act ke right pipo. Right pipo, oh. Amethang alongle, angbong bang akhei atum ba la Karbi indigenous amonit baire ke ba, belek atum ke thang a-right ave. Pen komatne jongsi bondok chipi pen ini pusita halaso ahut ke hadak jongsi ARO office alongsi jongsi case koridet ba pulote lake laso ateng pen ke alangtum longle cherai longle. Lasi Karbi aphan jong Karbi atum ke hala isi Laso Act kevan ke komat abang pu? Lake halaso ke Congress government ahut la council, Karbi Anglong la, halaso ke la, kene la council atumsi kevan Karbi Anglong Land Reform Act pu. Oh. Anta do. Oh. Lasi Karbi alongle ke mati ta cherai longle. Laso EM ma lone? Halaso ke EM komatne chinine neli ta lake 1978, 79 ningkan. Oh. Most probably halaso la ne correct ne EM komatne sita halaso CM abang ke Joysing Doloi bo. Oh. Then EM ke la, most probably Dorsing Terang. Oh, acha, acha. La P minister lo manlo, ya. Oh, oh. Apa halaso main brain behind abang ke, apni Jyotish Pathak pu pulini ya. Latumsi laso Land Reform, Karbi Anglong Land Reform Act van. Lasi la Revenue Department te laso Act aphan isi Correct. Permanent kopine isi simon binai koson ma la, amatsi anke in the form of documentary pusi. Oh. Aphi halaso ke neli ta EM dolang. Neli ta Karbi Anglong Autonomous Council 84 pen 89 aningkan dolang apot lasi neli si place lo laso bostu. Oh. Laso document akar ke itum cinema ason somana. Pusi pulo la, council asor ta kroilo. Anke aphi ke neli ke avedet, neli term jutkoklo, neli EM ta avedetlo, sita akam ke neli klem. Klemlo. Klemlo, amatsi koson tong neli ta keklem di thang experience ave, halaso ke cinema koson ni. Sita la abang ke isi hala gute cinema kelang ahut. Neli cinema chepaklang ahut ya, so ko pen isi alam ni chini la cinema ke isi art film. Oh. Laso art film ke keklang chenglo, la India ke aphrang la commercial cinema pen ini si art film keklang cheng ke Angkor pu cinema. La first Indian art film. Oh. Lake 1976 alongsi keklang. Oh. La ko Shabana Azmi klem cheng la cinema. Oh. Shabana Azmi first la keklem cheng a cinema lo, lapen India a cinema ke la Govind Nihalani tangho. Ompori atum la National School of Drama pini ni pen nangklanglo, ajalo. Anke lahai ke theoretically keklem a-cinema ke first lo, la Angkor pu cinema. Laso Angkor pu cinema pensi art film kecheng. Laso cinema lang, lahai langdet aphi neli ta pulo, ni Karbi a-cinema ta klemlo pulote mangki, la art value, art form si klem nangji, art cinema si klem nangji pusi. Oh. Laso oso bipo ta la art form kipi pensi keklem. Aja non itum kethang chinine national competition lo pothai, national competition do dak pothai dun nang pulo. Halaso ke laso national competition do pu laso experience konat pensi kelonglo, laso idea konat pensi? Lake, halaso ke national aningkanvang ke paper printing along klang. Oh, acha. Lake, aningkanvang ta best film pini do. Oh. Halaso pini non IIFA award, halaso ke film award, Filmfare award do pini do. Seta hala ke mainly commercial cinema aphan. Oh, acha, acha. Ke la ke national film competition ke purely art cinema mukha. Lake kopima cinema la deeper and inner meaning of social reality bonai. Anukrung isi a message itum ahamphang along dobom, lahai ahormu paklang thek pulote, lahai helo art cinema. Lasi lahai jongsi value ave pulote hadai competition masi jomalo. Lalo, lasi India government halaso ahut hini a policy klem isi abang ke International Film Festival pu isi aningkanvang ta bi halaso ahut. Bang International Film Festival a city tin ta bi halaso, halaso ahut ke only once. Oh. Delhi lo International Film Festival dopo. Indian Panorama section along jongsi, oh, kalang, kalang, padodun nangji pulote, lake 31st August aphrang censor along. Lake competition kali. Lake purely lake business. Jongsi laso censor det aphi, nangli laso International Film Competition along jongsi select det pulote hala dak ke pirthe nahok pen tame. Filmmakers atum vang, cinema business keklem atum vang, mesen pulote nam ponpo. Atum belek belek adim jordampo. It was purely promotion to Indian cinema. Oh. Lasi government atum ke isi platform kipilo ke International Film Festival. Lapen second abang ke la belek sports la national competition ason thaksi, national film competition pu aningkanvang ta bi. Lake your film should be censored before 31st of December. Oh. 31st of December aphi jongsi censor pulote, lake laso aningkan aphan ke longle, next year aphan. Oh. Lasi laso aphan ke censor det pulo laso aningkan aphan ke nangdolong. Aja lo lahai censor pini ni klem klem aja ke competition lo, lo itum aja lagi ni amat koson dong bhari bhari award lagi longle, lake koson dong ke laso ahut la Karbi Anglong pen la Oso Bipo, laso aphi ke la Assamese art film ta dun ma halaso? Halaso dun, halaso ke la North East pen total North East do, penang ko-an do ne lake chinilo seta Assamese cinema penang aphrang Hemi Baruah cinema ni aningkan non dalong dun kan tipo. Oh. Ro itum aphrang aningkan. Itum ke 1990. Oh. Ta 1989 ke la Hemi Baruah cinema Halodhe Sarai Bal Bhantai. Oh. Best film along di along lo. Oh. Laso aphi ke itum cinema abang longlo. Lake labang Vigya Bhavan along dong paklang ma, mate? Kali lake kepaklang kali lake itum kaka cinema censor nangpo, hadak abang langpo. Hadak abang lang si declare po, pen award kipi ke President of India si, laso award ke. Laso President ke ma lo ne? R Venkataraman. Oh. Nangli la Oso Bipo ke. Oh. Lasi R Venkataraman along si award ke laso. Oh. Lake dam ke bang ke? Lake all bang, lake government sponsor. Government sponsor. Oh. Team dak pen bang kon? Air ticket lake only la komat ma amen ma dolo to Oso Bipo ke best music direction. Lapen best debutant director. Oh. Lapen producer la bang thom aphan ke pura latum nangpi. Oh, kedam hala dak Delhi along ta la five star hotel along si room thom accommodation. Oh. Aja ma lake nini lapen jothom. Oh. Lake hospitality halatum si nangpi. Oh. La koloso adim along lo laso anong-e nangpajir? Lake Vigyan Bhavan. Vigyan Bhavan along si pajir. Oh, oh. Lake ajir dingpik lo. Oh. Vigyan Bhavan abang, Inter Bhavan pi Siri Fort Auditorium pu. Oh. Siri Fort Auditorium pu. Ante la Panorama pu abang ya? Panorama abang ke la Indian Panorama pu abang ke amen si kir lo Indian Panorama section. Section. Hala International Film Festival in Indian Panorama section. Oh. Including art, art commercial dak dodam ya? Art commercial ya ta dolo nang. Dak abang dodam ya? Oh. Dodonglo. Oh, dodonglo. La government atum la Indian cinema promotion aphansi, laso policy ke kithik. Oh. Non ta dolang, laso dolang, policy. Dolang. Lapen la national competition ke purely competition. Oh. Lake nang, lake anybody can participate. Sita abostu lahai langpo latum la synopsis pini ne mokha pinang. Lapen kopi apor ma lahai langpo censor certificate do nang. Hadak ma jongsi cinema laso angbong, sedan tum angbong, laso cinema do bini kelang no ne, lake do apu da jury member, jury. Te laso ke jury member ma mane chingthum. Mane lake itum aphan aphan te. Oh. De secret ha tum ke, itum dak ke amuk amuk isi jury ke hadak ke. Hadak ke, oh. Hadak ke purely lahai aphan ke. Oh. Matro la chairman abang, la. Malone laso ke chairman ke? Kali la jury chairman komat ne chini. Thengme delo halatum si matro lasi announce po. Oh. Lasi komat tong dam ne itum ke chini. Sita la abang ke purely cinema quality, lapen la cinema si. Lapen laso deeper meaning of social reality mo pen kono. Oh. La what, la dokok amatsi. Oh, acha. Abang ke longlo. Oh. Lasi halaso mane penang amonit filmmakers atum chetong ko la ot neli cinema ke la Indian Panorama along kadunlo. Oh. National Award ta longlo. Amonit penang filmmakers atum chethanlong cinema along halaso. Oh. La Govind Nihalani tangho, Buddhadev Bhattacharjee, oh, halaso neli oso bipo ahut ke la Oh. Bag Bahadur pu alang Hindi cinema osomar hala abang si best film long. Oh. Bag Bahadur. Lalo, latum pen chethanlo amatsi cinema abang abiso. Idea biso. Neli la idea si halatum pen ta collect, Oh. collect long. Exchange longlo. Exchange long. Lasi cinema la henlo main honor kedo ke art cinema. Lake honor do pakka, bang adet le pathai puida ladak pensi pathai. Sita non anta India a cinema ke Indian ke Oscar Award ke long ke. India amonit long Oscar Award, sita Indian a cinema alongsi Indian amonit ke long. Avelang, avelang, avelang. La jolo Slumdog Millionaire lake Oscar long ke, sita lake a story ke Indian sita, keklem ke bang. Keklem ke ha England pen. Oh. Ke a music abang ke la A.R. Rahman. Rahman dodunlo? La abang ke Oscar Award music lo longdun. Oh. Te la Lagan pine kedun. Lagan pine ke entry chot hadak nominated anta. Nominated anta longde. Longde. Oh. Ate la aka Paheli pu ta dunlo la. Oh. Amol Palekar cinema la Oscar Award lo. Oh. Sita hala ta nominated ta longde. Oh. Ate la itum Assam cinema la chu Village Rockstar ta India pen toidunlo, la nominated ta longde. Oh, la entry si longchot. Entry si longchot. Oh, kelutdun atovar. Kelutdun atovar. La nomination abang longde, top nomination abang. Te laso aphi ke, la, laso aphi pu. Avedet. Oh. Avedet la mane, aningkanvang ta pathai, India atum. Oh. India government atum aningkanvang ta la Oscar Award along. Thai thai, sita nominated ta longde. Oh. Non abang ke la 67 ne 64 ne laso angdeng an nangle thulo. Hala ahut ke oso bipo kelong ahut abang ke 37 labangso angdeng ahutsi National Film Award kelongdun. Laso aphi ke la-an dak dolo. Dolo. Komat me Karbi atum kapondapon abang entry an kelongdun ma? Ye, lake madu Karbi kali, la belek belek Karbi Anglong pen. Karbi Anglong pen ke avelo, avelo, lake belek. Akaprek adim pen ta lason Anglong also dolo, Meghalaya pen, Arunachal pen, Nagaland. Oh. Lahai ave. Only Assamese, na North East pen ke la Assamese film ahut dak and longdun. Oh. Lo Village Rockstar, best film longlo. Oh. Lason, lapen best India level ke, lapen best regional film dolo, Assamese section isi do, Tamil do, la state tin language pen do, isi section hadak do. Oh. Ta la India level pen kelong abang ke Rockstar. rockstar, the village rockstar. Oh. To aphrang Denen Baruah Homani pu ta longlo. Oh. Halodia Sarai Baodan akhai ta longlo. Oh, jun longlo. Lason thakthak si ili Usom pu ta longlo. Oh. All India, all level along. Te hadak pen, Delhi rongsopi pen dak Karbi Anglong vangdet aphi kopipilo, dak pen nangliphan mane nong-e punon, mate manpeng kachipi asai punon kopipilo nangliphan nangtheklong mate isi. Halaso ahut, bosor before ahut ke 1990 aningkan apot. Assam along ke nahok a-platform tame nelitum damsi un-e, honor nangpi ke bosa pa. Oh. Belek belek ko mane Bihu program along ko konane lason a-organization ta, lason lason belek belek Ahom organization atum along ke nepha honor nangpipik. Oh. Misa nangpi, pine nangpi, lason ke pine ahorai. Oh, chinilo. La bata pine ne, latum lahai, traditional, lahai jaton. Nangpi traditional lahai nangpipik. Oh. Itum kedamsi un-e. Oh. Seta Karbi Anglong abang ke halaso kopi un-e isi political turmoil do la ASDC atum kevang. Oh. ASDC atum kecheng ahut la boycott tang hoya talo. Neliphan ta kopi apot ne chinidetlo. Neliphan ta social boycott pu amatsi lahai honor abang ke bat detlo, neli hem si arlong nangvarong halaso. La-an, la-an khei aphan nongnam kevanchot kali, longri aphan nongnam kevanchot kali, nangliphan abang ke laso khomdo ahut abang ke arlong si nangvar. Nangvarthu. Nangvarthu. Neli hem arlong si nangvarlo, aja lo. Oh. Lake kopine, lake itu monit kali, lake custom. Custom ko kopine neli chini. Oh. Halaso ahut ke. Tapi si laso, halaso abang ke la ajat gunang koklo, ASDC abang ke kroikre pulote custom pusi kipu halaso. Oh. Mane penang amonit ke ahem arit ke avedetlo. Oh, chinilo. Ahem arit ke chinilo. Chinilo. Katang isi ko, term ahem arit pine ta kove arong ta chore. Iya. Neli hem ta lason ko arlong nangkevar pu neli la incident dopik. A-case ta do. Oh. A-case ta pinang koklo bisu mane din ke. Upai ave. Mane lahai ke avedetlo exam dei. Oh. Seta halaso ahut ke neli ke nongnam ke lason konane jokan manpeng nangpiji kali ulta thurong halaso. Oh. Aphi si an ke lahai ke, lahai avedetlo ajat lo, aphi an si la ajat social organization atum ta, ante la nangrolo. Tarabasa along isi incident dolo. Tarabasa along. La nangli ong hem ke Tarabasa along. Ta Tarabasa along pine alam ke halaso ahut arjudunlong. Lasi laso khomdo ahut lo ma? Kali halaso lake laso aphi la neli cinema asomar halaso ahut ke neli EM kedo ahut. Oh. Laso ahut ke la ASDC atum pom mirak kali la. Oh. Halaso ahut ke neli, halaso ahut ke neli hutpo lo, Tarabasa kilim hem. Mane cancer patient. Oh. Amatsi alangli, neliphan nangpu, pusa neli ke, halaso ahut ke cancer treatment ta la-an avela. Ave tema, non nang ta. Amat ke pulo neli pini lo ne penang lo ne, lasi kaita kedam vang ko nanglo, eta pulo so ne kibo, amatsi anke bo dam lo, ne lo, ne sa. Oh. Ko-an apor ne so kibo dam? 7 alo. 7. Ani ngasam 7 along si bo damlo, anke Barikha chela ahut ma, ma non la? August. Oh. La meaning do paka August 21. August 21, di? 1987. 1987 aningkan. Oh. Anke aja no are council EM to rong vanglo le bu pisi vanglo. No si anke la, oh, api monit atum do ke nangsa bu ayo EM lo pisi. Nangli tekang bomlo. Oh, la-an pin le he? La-an lo. Amat aphi ke anke neliphan la neli report dengan. Nangliphan la Tarabasa kelut pen dong? Kali, kali, kevang lo. Oh, hadak pen kachevang ahut si nangliphan la gari nangkhang cheng. Nangkhang cheng. Laso kopi gari lo ne? Ambassador ma? Ambassador. Ambassador. Oh. Driver ta arrange lo. Security ave ma so? Halaso, hala security ave EM to. Matu EM ta, CM ta security ave la. Oh, la 1986? 87. 86, 87 ahut ke security pipe ma? Security pipe. Matu EM, CM to mana security ave. Ada laso ke la red light VIP labangso ga motor along ke thak kepipi laso te la ta ave ma? Red light ke do sita logai bang pompik. Matu CM. Oh, oh, CM achot di. Ke belek atum logai ke, neli ta logai ke. Amat CM ke la neli incident aphi si, anuttin aphan security pi. Oh. La neli incident ta logai ke. Basic security ke tidak lagi. Oh, la nangliphan nangtengkheng det aphi. Tengkheng det aphi. Oh. Anke ayan non ele jene tene Dokmoka la vanglo. Bang ko-an bak dopo laso ahut la nangliphan nangtengkheng ahut? La penang an boli do kau. Laso arni lo sini hala ka office karjulong. Oh. Center Bazar along hala custom po atum ta Diphu pen kevang. Gari humen ko ni lo bo meeting. Lapen dak atum ta mane, meeting pado longle pu along laso ke, kachingthong, oh, laso apot, laso group par pel, kini supat, pat pelang nangle ke masi neli ta bhalang lo, pori jumbo. Oh. Sa ayan non aphi ke ne ha AIIMS, All India Institute of Medical Science anta dam nangkok. Oh, la-anpin le? La-anpin. Oh. Anke la, lalo. Amat la, amat aphi ke melo halaso ke minister Samsing Hanse dola. Oh. Lapen Prafulla Mahanta Chief Minister. Alanglitum hadak anta vang. AIIMS along anta vang? AIIMS along anta vang. Lo, oh, neliphan poisa nangrap teka la Chief, oh, Minister do. Chief Minister si nangrapdun. Nangrapdun, mane kosonlo, 1000 poisa nangpi halaso. Halaso ke dolo 1000 ta. 87 aningkan 1000 ke nangli sam ko ambe. Oh. Lakh ni lakh thom. Samsing Hanse si yo. Oh. Acha, ayan lo, melo, ayan lo, aphi ke 89 aningkan ke, January neli term bipo, aphi ke, laso cinema osomar lo, oso bipo. Anke oso bipo osomar det, anke mo pen ta chethan bomlo. Oh. Award lagi lo. Laso aphi ke, laso osomar det, aphi ke neli osomar lo, ase, neliphan boycott format dan, La ningkan ko-an lo na, nangliphan boycott ke? Boycott mane aningkan ko-an ke puthek thero, laso aphi ke neli hem ta Karbi osomar ke nangpadodun longledetlo, manu ta sai ta chotiki longledetlo neli rit pen neli hem ta. Anke hala katiki atum aphan komat aphan pilo te halatum si dampo, than dampo. Lake, laso ari dopo latum tiki long. Laso la-an atomon lang. La-an atomon lang. Anke prai festival kedunji ma, festival masi dun longlo, laso ke Karbi festival. Seta la Karbi Youth Festival ke nelitum si kedun cheng, osomar cheng atum. Oh. Seta halaso ke, kedun nama kedun lo tere so. Oh. Laso ya, apa ya. Oh. Anke lake rat atum chinilo, anke laso, oh, aphi ke prai ningkan kep abang ke neli than klem ke lo. Lahai abang ke. Lasi ako 2003 aningkan pensi ako checheng pulo do Rosona serial. Thong Nongbei lake nang. La komantu aningkan mai? 2003. 2003. Hala do Rosona aphan che-apply dunlo longlo. Oh. Commission program po ke 2003 pen ke ako checheng pulo. Oh. Na with an acting dunlo. Oh. Serial along ke. Aham alam pen amatsi dambom dambom. Amat kaita neli la Karbi si feature film keklem pu seta kaita laso finance nang longledet. Anut anut along dam, anut anut along kehang nang ta, nang negrong di. Amatsi anke aja na, Karbi feature film lason competition aphan oso before type ke osomar thekthedetlo. TV serial ako osomar. Doordarshan lake, government la cinema lake poisa ta nangpi. Laso apotsi halahai osomar lo. Laso ahormu kosonlo, tender process lo ma, masu? Halaso latum advertise. Oh. Lasi lake tender pu kali, latum ke proposal pini. Oh, na Karbi Anglong pen? Karbi Anglong pupe lake all India. Oh, all India basis. All India basis. Tar mane la Assam Doordarshan aphan ke la, ini prai, 51% ke for local and another 49% for outsiders. Oh. Lasonsi advertise pi. Ante laso advertise along abang ke option abang kosonlo, language abang? Language ke Assamese, Guwahati Doordarshan Assamese lo. Oh. North East ke Hindi lo. Oh. Either Hindi or Assamese. Oh, la hini a Doordarshan lo hai. Hindi mane Doordarshan. Isi abang ke Assam State Doordarshan lo. Assam State Doordarshan. Isi abang ke National Doordarshan. National Doordarshan lo, la North East pu isi channel lo. Ante, laso process abang kosonlo, la National Doordarshan along kelongdun process abang kosonlo na lo na? Kali halatum jongsi apply lo pulote, halatum jongsi advertise pilo pulote lake apply dunlo. Oh. Lapen empanel producer pen director pu nai, karbak subcontractor pu ason athak. Oh. Na empanel, Doordarshan empanel producer aphan apply nangji. Oh. Kali neli abang ke empanel producer, director. Guwahati Doordarshan along, amatsi I am eligible to, oh, give any Doordarshan. Oh. East along tame All India Doordarshan along ke neli proposal. Ante Karbi akhei angbong pen ke Doordarshan along keklemjeng pusitame malo. Kali la Doordarshan along ta belek aphan ke theklong aja ke neli klemlo. Oh. So, pi Rajiv. Athema keklemcheng ta la nelitum ta nangdodunlo. Laso ke Doordarshan along ke Sir Dihun pen Thong Nokbe. Thong Nokbe si kechengbom. Thong Nokbe si. No. Laso ke la non Assam film actor superstar lo Noyon Milin atum anta dak klemdun. Lapen non nongnam kachethang klong Rajiv Kro. Sitame nangklemdun. Halaso ke nangklemdunlo, lasi la Doordarshan commission program pusi pu. Lake North East, main ke laso bostu kedo ke only Kashmir and North East. La commission program. Lasi aja noi, keklemdunbomlo, lasi amatsi experience kedobomlo. La All India angbong pensi labangso Doordarshan labangso program abangke Kashmir pen North East anchot. North East anchot, lake ningke la commission program. Commission program abang. Lasi la Kashmir along ke klemdunde, sita la neli klemdunlo Arunachal Doordarshan, Itanagar Doordarshan bonta neli prai pho ni do serial klemlo. Oh. Lake Hindi alam po. Oh. La Karbi story ta kali, hala Arunachal story la. Oh. Doordarshan hala Arunachal along masi klemdun. Oh. Anke penang ke serial akam klemlo. Neli ta neli along klemlo. Lasi kalang. Laso angbong pen ke 2006-7 along. Kadokave ta pulo la maximum artist ke Karbi atum nangsi ako chini po neli ta Karbi. Isi laso thik commercial kat kachingthur ahutlo, mane, oh, Karbi cinema la digital nangkeklanglo. Digital nangklanglo, anke solailo. Oh. La ove aharchi pu penang an chethanglo. Kalanglo, kalanglo. Colony pen. Oh, paklang. Babu Rongpi atum. Babu Rongpi atumlo, Manu Melo, adi anta, ais, nang ta osomar tha. Isi pu amatsi neli la kanghon kiling chongpek pu osomar. Amat aja noi rat atum laso cinema aphan ke accept pik. Mane penang an chethanglo, pen penang an popular. Kosonsi laso tomo a-concept kadokave labangso guna besi kevang? Ya. Kali lake kiling chongpek pu ke Karbi isi aphurkimo men. Kalang, kalang. Labang ke neli ke mathalo, la Karbi phurkimo adiso la modern touch pilote adiso rat atum aning doji meme pusi, halaso aphurkimo pensi adiso research. Oh. Laso kiling chongpek pu ke Karbi atum kiling atum pini arlong chekoi kut te. Oh. Teke cheplang de titi. Oh, kalang. Sita kopi apotsi laso teke cheplang de titi, kosonsi cheplang de titi, ba komatne pen bor kelong ma, ma komatne pen hao kelong ma. Lahai ta penang arjulo ne, ne madu nang khan teke. Oh. Anke second alam isi research lo je teke cheplang de titi laso teke monit nangcheplang thek ma teke ma. Oh. Ako laso jongsi monit nangthin do ma ave ma laso teke. Oh. Jongsi monit nangthin do pulote nangcheplang thekpo, ave pulote nangcheplang thekpo. Oh, la. Koson ma. Laso lahai alam ta than thekpo. Research lo neli, penang. Pu nijang pine na dam. Damlo, dam. Oh. Penang dam. Kopi apotsi cheplang plang ma. Atomo ke aphrang pen arjulongbom same. Arjulongbom. Laso research abangke madu ta nangthanlo. Nangthan. Amat ke lasi mathalo je aja no kiling chongpek thakpo pen ta do. Non ta do. Lasi penang akitap ta toklo. Kalang, kalang. Pen kali kita Karbi atomo pen Karbi aphan penang research lo. Amatsi lason le osomar nangpo script abang. To. La Basanta Das, kalitang Basanta Das, konat abangphu lo, originally non ove mimi chinidunde. Lake original konane chinine la, laso amonit ke, sita amonit ke konane sita Lumding a-platform alongsi kethe amonit. Oh. Amar aphi koson tong acharli ne, koson ne Diphu nangleroklo. Amatsi Diphu pen Karbi aphan ning dokhaklo. Aphi la sakori longlo Statistics Department. Amat Jirikindeng a-block along alangphan posting lo, ma hala pusi doerlo, hala daksi kute Karbi aphan hadak pensi research. Te labangso bipo ahut ta alangli nelitum aphan ke naram dun pek. Ante bang akhei pusitame, Karbi research amo pen la alangli ta inutlo bon. Inutlo. Penang an la Karbi, neli ke Karbi lo. Seta Karbi alam, Karbi lun tomo ke alangli bisi chini mo. Ya, oh. Lason athak. Oh. Lasi ajan halaso Killing Chopra la cinema somar lo anke, lun ta commercial pulote lun ta somar nangji apot lun ta somarlo. Hala Langsun along kelun nang along lapu-an kelang nangji pu. La atum Jersing Rong, Karlitang Jersing Rongpi, lapen hala Muli Osa lo Pansing Kro. Halatum pen laso lun ta somarlo, amat laso cinema klangdet aphi ke, anke release det aphi ke penang famous lo. Kalang lo, kalang lo. Laso alun ta halaso ke mobile ta nangle mirat, anke ringtune angse lo. Kalang lo, kalang lo. Alun. Lapen laso Langsun ta hala pensi kachethang lo. Oh, la, ini, Paklongkam. Paklongkam Langsun. Bordikharu Hydel Project. Oh. Hala dak, laso a project do, dak hadak electricity. Seta kopi dong cheplangdetlo laso electricity ke? Lake la cinema baire pulote lake nangthanpo. 1975 aningkan pen latum somarlo. Oh. Amat 1979 aningkan commission lo. Oh. 1979 to 1993. Oh. Pura electric ke lake Doluda along ke hala panu solai. Seta alangtum adim ke interior pin. Kalang, kalang, ave kalang. Communication ta, non ason tovar ave, school, college ta ave, hadak kedo staff atum bang kre-throksi do, asomar atum lo pacharli ni pu adim ave, ajar ave. Aba kachini do na te alangtum methang si phalang ta. Oh. Mane project do si latum do nai ni. Oh. Anke dak kevang atum aphan ke all punishment posting angse. Oh. Amatsi project abang ke success detlo, electric chethar longlo, pa ningkan kre-hini ba neli chethar se. Oh, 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 oh. Chethar longlo, oh. Amat la last simple thing, abostu le 6000 apoisa, 6000 apoisa latum halaso khoros le. Tar mane hala isi gasket do, kopine, isi gasket puke la consumables, mane kaita nam nangle. La jongsi gasket heno dak pulote lar nangpo, anke oil leak lelo. Oh. Amat oil leak lelo, aphi anke laso jangthu leak lelo. Amat laso aphi ke laso poisa kepede amat ke mane dum langle, ya ke amat leak bom, leak bom, amat jangthu lelo, aphi bearing amat seize lap. Amat project ke monse. Kephalang no binong le? Kephalang binong lo lagi. Alangtum ta dak pensi trek nangkok. Trek nang. Seta bang throksi amonit kadokave project dak si monse pen bang throksi amonit ke dak guard hisap dolang halaso. Oh. Ya. Amat alangtum office, controlling office ke Nagaon. Oh, Nagaon pen di? Nagaon Panigaon. Nagaon Panigaon, oh. Ada electric office do, ada office control. Seta aphi ke, ki-ok ave-ok, amat halatum ta pondetlo. Halaso aphi bang throksi do ta latum aphan neli posting lang. Posting lang, oh. Amat anke aphi ke anke laso bostu ke hon ma hoja amat bang chonghulo la an ke machine ating ahem a-IB gitu bang ke. La machine kejor la scrap. Oh, lalo. Door si jor. Oh. Aja na hala ke belek hala. Oh, sitame chethan pon nangkok. Chethan pon nangkok. Athema labangso Paklongkam, labangso a-Langsun. Kepachethang cheng, online along punon, mate screen along punon, la nangli film lo, la Kanghon Kiling Chokre pensi kachethanglo. Koson pensi hadak si labangso alunjir en damji pu koson lo labangso idea kevang ke? Kali la story a-demand ateng si itum pulo rong damlote durlo kala, ele town kedo sopi aso kope rong vanglote pilo paklang. Oh. Lasi natural beauty Langsun pulote rong ke. Langsun, oh, Langsun non anda, oh. Paklang ni. Amat itum ahut ke halaso Langsun non ason ra gari pen huk adung. Oh, demand lele. Lele. Lele, chini. Lake 3 kilometer ba keng pen dam nang. Lasi itum preparation bangkep itum labor. Oh. Kaya. La cine equipment sang le chinilo, crane. Oh, hormu hortar kepon nangji. Hormu hortar kepon aphan bangkep. Oh. Hire lo. Apa ladak det kali hala Kangthi. Kangthi Langso along ta hadak ta la Mohendro Ingti amethang amatsi labor kepik si. Hormu hortar la train pen neli ta kaparoi ponsi. Mane halaso ke Kangthi, abang ke Kangthi Langso langsun labangso tourism halaso ke ingpu ponpelang. Ingpu ponpelang halaso ke. Halaso ta ingnam ajo lang. Ingnam ajo lang pura hadak ta ajo lang la 3-4 kilometer ke kengkan long. Hormu hortar ke Kangthi ta nangli lang labangso alam arjan si van iklo bo. Kalang lo, laso alam arjan along lo. Seta hini pacherap pen amat. Kolo bang ne chini. Kolo bang ne. Rat atum chinine. Oh. Hala phan kevek pen neli lake hala Kangthi along lo. Kangthi along lo di phan kevek. Phan kevek kalang. Lasi kadokave ta aphi ladak tourism aphan input der aphi ke patang di orang. Oh. Wah, Diphu langsun ke konatsi phan kevek adim do. Oh. Seta aja no lake. Oh. Hai ke pulo rara, Ahirjume lo. Si, kalang. Laso tourism ke non ke tourism department pen ingpu lo, penang an amonit an van. Oh, non ke kalang lo, kalang lo. Long lo, revenue ta long. Revenue mane council ta long lo, long lo, forest ta long lo. Killing man. Oh, kalang. Laso aphi ke serial klem, klem, penang an klem lo. Ate la, ake hai, Bidya Sing Rongpi EM kedo pulang didi Bolori pu cinema alam somar ponpha ponji aphan director hisap nang pon lo. Oh. Laso aphi ke neli ta choklem nangkok cinema lo, ko choklem Delhi Doordarshan along klangkit isi Hindi serial koson nang pu jadi chojok unlo. Oh. Chojok unlo la 2019 aningkan klem lo, throk kadokave tero, 13 episode bukan nanti lo. Folk Stories of the Land of Rising Sun. Dan folk klem der aphi ke lang kethe, arve yang pen ne vangphit lo, laso aphi COVID klangphit lo, amatsi hala abang ke another eight episode ke patang phit. Oh. Lasi non ta pata, laso aphi anke patangji pulo seta neli aphrang pen kemang isi do. Oso bipo ason isi klangji pu. Oh. Lasi la Mirbin pu abang ke arlo arlo pen neli preparation do, klem lo. Lasi nangtum dak, nangtum kadokave ahirjume pen la shooting anke patangji. Oh, kalang, kalang. Seta editing abang ke adha klem long chot lo, athe, seta apor dolang lake. Non la COVID laso apotsi la inter-district movement bon che, movement bon. Masi neli ta vang ako. Oh. Lasi non la tangdet pulote lake oso bipo type lo, lake national standard che kasema. Oh. Kali mekha masi lake nang cheparjan dun. Oh. La jongsi dam, hadak jongsi competition potai den thekser pulote lake, hadak nong elong elong le ke lake, chinine lo. An ta All India pen competitors doji. Mane la oso bipo aphi ke non. Non. 2021. 21. Oh. Lasi lake hadak ke lodun vek pon la. Oh. Ya, aphi ke lake baha alam lo, ba Karbi arat baha alam. Oh. Sani sini. Oh. Lasi laso aphansi non ke somar bom. Laso aphi ta pine planning dolang osomar ji. Seta la patang det la. La non la Mirbin pu ma. La Mirbin pu abang ke lake ahok aghotona, la abang ke nangtum kadokave chinilo, 2005 aningkan. Oh. Isi kacharvo do, khei helo. Oh. Karbi pen bang. Bang akhei. Bang akhei. Charvo dunlo amat penang an a family ke effect ponlo. Kalang. Si bang dolo, ahem arit ami Ahok lo. Ya lo. Laso abang ini lo sepi kosonsi kacharjap ma laso atomo. Laso atomo. Si laso si la non ke klembomlo, la nangmaturo dak arnisi ke ini ta laso non itu la COVID pandemic ke hari. La juda da pilo pulote ako neli laso cinema patangpo. Pen competition lopo. Lapu-an ke, laso apisi aja ke neli ke planning. Hini hadak ke la last date abang ke? La kali neli la 31st December. December aphrang censor un nang. Censor un nang. Censor ji aphan ni ko-an nangji? Censor abang ke kali 31st aphrang ke neli apply nangpo bang, bang ke bang langpo. Oh. Tang censor abang ke an dikdar de. Dikdar de, oh. Athe lake kisuman a-guidelines do mane dhorok, it should not be against the nation. Lahai itu ni. Oh, guideline, mane unparliamentary words use nang. Ning nang ne. Lahai ason guidelines tu. Oh. Lapen kusuman a-scene paklang lo le, violence, vulgar, kusuman paklang lo le, vulgar, vulgarity pini le paklang. Lahai do. Pini ne, oh, mo vo kethap pini le paklang longle. Paklang longle dai. Pini ne do, lahai. Jongsi avedet lo ke lake thak. Bang. Lo, isi nangthanpo, you can show rape, but not the process of rape. Oh. Killing is allowed, but the process of killing abang ke paklang long. Not allowed. Kong me hile kana bot na, bot me tari pen chimlut na, lahai along ke. Paklang long. Paklang long, seta la process la, kecho torture da, ke si pati. Kecho da ahut pini paklang. Lahai abang ke, blood abang ke la-an allow. Oh. Lahai dolo, lahai kisuman la net along ta do, lahai. Oh, lalo, lalo, lalo. Censor board guidelines guidelines mo, pini, lahai do. Oh. La dak certificate do. Adult ma, oh, C for the children lo, oh, A U for the universal lo, lahai. Oh. Lason do. Oh. Lake, aja no. Kita isi cinema osomar lo, pulote, keklem nangji akam ke dolo. Legalize po. Oh. Lake nang, komat me adet asin, monit jongsi aning dok, pulote laso cinema ke nangpajok tolak tengke. Lason. Charli nangji do. Oh. Lason. Lasi, ba adet a-cinema ta, kisuman India awa cinema business iklan dum nam do. La. Lasi non abang ke cinema customer put language punoi, ba ya punoi lahai problem hoi. Non ke ilitum ke theklong lo Chinese cinema tame Hindi pen ta theklong. Oh. English cinema tame Hindi pen theklong. Lasi ili ning hang te ili Karbi ta osomar melo. Lahai jongsi ning hang te. Lasi lason akimi a-cinema dopik. Lahai Karbi alam pen osomar lo pulote ili charli ning ho. Alam ba ili education aphan tame ba lason methang a-knowledge aphan tame. Lahai abang ke jongsi khorot un pulote ili klem. Tang, tang, kisung ave. Oh. Lasi non aja non ilitum chingkipiklo, neli la Karbi cinema film makers mama cinema osomar atum aphan eson alam. Than kangtung lahenlo. Cinema ili klem pu ita ili ala art value abang kaita matha nangji. Tengne pon nangne. Tengne pon nangne. Isi a commerce, isi itum a commerce along ba, itum a hamphang along. Kesung. Kesung. Kepho. Kepho. Kesung, kepho ba lason society along itum kehingno dopik. Lahai do, dopik, dopik, kosonsi ili lahai pave nangji ma ba kosonsi ili monthi keme nangji ma lahai abang jongsi paklang thek pulote, isi a message isi a kaita. Message kaita. Oh, do nangji. Do nangji. Cinema na commercial a level le somarji pusita, ajar a level le somarji pusita. Lalo number one. Number two abang ke, non abang ke too much of album in Karbi. Oh. Karbi album abang dopik nangji. Oh. Seta quality abang latum maintain kedet. Quality nangli theklong madu le lang, isi hini bahire mane quality abang ke not worth watching lo ya. Lapen lasi lahai abang ke adisu la meaningful album mokha jongsi osomar pu asonte labang. Bang hohok leji. Oh, leji, leji. Se Manipuri kisuman album mokha do. Do. Lahai ke ekdom bang adet atum ta lang. Lang, lang. Sene le chini te maximum Karbi album mokha Karbi atum det mo tu lang. Le lang ko. Thik lang anai ko ni. Lang ko. Ta lahai abang si, lasi avoid ra, jongsi quality ma. Effort, quality abang jongsi maintain lo pulote. Isi standard si maintain. Standard si maintain lo pulote, sen la album pu. Cinema abang ke aja noi, asia bodnami, cinema atum ke character heno pu pu. Ado. Character keme ke heno ke lake akol cinema atum det de nahok ta do. Do tema. Neli ghotona pholo la do isi la Thongnongbe Shooting an duhun. Laso, ekdom IB alongsi do. Kadokave unit amei si do. Kita halaso la surrender, ke extremist atum hong kevanji pu laso ahut dak IB along room nangkehang. Ta ave. Room along itum si cherai lo la cinema atum si. Halatum arju komat atum si dolo cinema atum. Kile chevek krai lo halatum ke. Cinema manu iman character beya kiyo room dibo. Cinema atum kopi pusi room pinang iman character beya. Amat itum komane thak lo sar lo, latum ta anu yang lo bo. হয়, হয়, উগ্ৰপন্থী বিলাক character খুব ভাল। মানুহ মাৰে, kidnap কৰে, পইচা demand কৰে, amatsi avelo si phone dutlo da. Si phone dutlo aphi ke ekdom bhari ha gondogol lo. Laso thoma bi nangli si dak thai ase nangli dak le do kali. Ada IB le do kali hem pensi kam lo. Ta la-an anta follow lo. Lasi la character alam abang ke la de purely personal matters, kimi keheno ke nahok ke. Cinema atum le kadokave kimi act kali, kadokave keheno act kali. Kalang, kalang. Seta isi neli pudamji pulote cinema aphan isi respect do nang, do nang. Lasi neli request ji ke, love cinema, honor cinema, respect cinema and glorify cinema. Isi pupo. Kalang. Lasi belek Karbi cinema kasomari pulote kesung ke dopik. Kesung alam kethan sinang, kesung pulote first Karbi cinema aphan ke le Karbi Anglong ke cinema hall ave tin. Ahok kachepaklang athai ave. Kali pini cinema somar lo puta kepaklang dam nangji ke ha community hall kan. Kalang, kalang. Mane school ahem kan. Lasi lahai itum kesung, itum memorandum akar penta, anta Karbi Film Society penta, batai hini thom lo penta, council along. Ya, at least town throksi do Karbi Anglong non. Chu kedamtang itum MP ahut ke town throksi do, ladak isi auditorium ason ason kita itum kepaklang dia. La-an ta memorandum itum bare bare lo itum seta non ta chunchela. Arisi ke chunji ba. Lahai jongsi auditorium dokok pulo chepaklang athai do pulote Karbi cinema ta improve ko. Apa, monthi klang. Apa non ason dak tang jongsi komatne tangka poisa kedo to jongsi la art a-value kedo cinema somar, national competition pathai te Karbi atum kopi ma chinipo. Chinipo. Karbi kopi, lasi Karbi atum ke belek a-type pen abiso improve muchot. Laso isi, Angke. Isi, latum feelings dopo, isi matha dopo. Lasi. Kalau iphan chuni la, mane la effort dun tu, kata do tu. Lahai cinema aphan somar ason pen ngerong. La hall kavedet pen ta penang an katura mate penang an kesung lapuson thekponlong. Athema chuhet, nelitum Karbi Anglong Live pen Sochen Dhenta, Nola So lapen la, Sambriti Terang arong, Inglong arlo kedo Karbi arat atum along alanglitum kedam ahut, Teron Gunda, alanglitum la box asoso chevan krai si la projector chevan lok si la, cinema chepaklangji pu arve ta kejang, tovar ta inghan langbum saide. Amat nangchetong lo, amatsi nalo komarli pu arjulo, oh, itum ne film chepaklang ponji pu. Dak arong lo ma pu, dak arong ke, dak ke network ta ave, aphrang le chothan koi ta ave. Tame, alanglitum la, school ahem, LP school ahem si chepaklang pu. Kelang abang ke komsom sitame, kelang atum anta aning cheparong lapuson si thekponlong. La cinema hall kave pen ta penang an, akesung thekponlong, laso aputhak abang kopilo nanglitum, Karbi Film Society pen non jasemet isi, kenangsot step ke-enponlo. Are non ta delinge, non ta than. La isi a-hall kekimi pu abang ke akorot kete. Mane, prai 50-60 lakhs poisa nangji nangpo, ano ele Karbi arat ke, tangka poisa kave angse. Lahai abang ke osomar ke individual sector ke lake pai, lake sorkar ahin pen nangsi osomar ni. Pulote lake, private a-level pen ke osomar ni. Lasi non helang le keningje nelitum memorandum nelitum dolo la. At least Along throksi town committee along lason auditorium nang somar. Lason nang nangpi do. Parsi bom la. Oh, la jongsi kimbomlo pulote council pen jongsi constituency wise jongsi EM atum jongsi matha pon mate CM instruction pipon pote, labangso kimpon pote ladak Boreng avar sai mate choklem chodam amu sitame risui jangdun sitame longponpo. Kalang lo ahok lo. Oh. Mesen alam lo. Lake Boreng avar sai ke lupin cinema along ke nangli matha mate chinilo. Right from spot boy to producers. Ko-an ne employment kelong kan. Kadokave ta la spot boy sub teacher ta la hajira do. Komat me ke light, komat me light technician pen komat artist atum pen komat actor actress atum pen komat atum ta anutin ta remuneration long ada long. Nasi pang isi cinema somar lo pura joto jam bak ne lahai ani vang ta latum hajira long ni. Isi Boreng avar sai lo lahai. Ase film ahin pen ke, la film kasomar lo pulote, Boreng avar sai ni film ke. Ate isi mesen a-cinema pulote, a healthy cinema, a healthy, good, entertaining cinema can bring social change. Kalang. La hong ke. Kadokave ta ningje ho. Oh. Lasi ajat ahormu ta cinema pen kepaklang joi muchot. Joi muchot. Joi muchot. Lasi cinema abang ke itum glorify vek nang. Man pen si pipon vek nang, pipon man vek pen nang. Lang nangji. La Bollywood along ke la choklem chodam atum, jasemet spot boy punon, peri kechok atum punon, mate la staff atum, technical pen chenglok, alanglitum ke anuttin ta agreement do, lapen per day nam sitame penang an do. Lapen state along state pen langdamlo pute Assam, laso Assamese film industry along sitame labangso agreement do. Pen non Karbi Anglong ke non ke COVID-19 lo, non ke artist atum ta, Boreng avar sai kave pen chenglok artist atum ta choklem chodam athai avedetlo. Shooting ji ta COVID-19 labangso protocol dokoklo. Non ke choklem chodam athai avedetlo. Non ke kerengji ta penang katora kesung lapuson thekponlong. Non Tado Beypi punon, non Bikram Mahajon atum punon, non Teron Gunda atum punon, senior artist atum punon. Non COVID-19 ahut ke, lo atum ke longhong oksi chojor nanglonglo, hithi burwa along sitame, kulat sitame pu chungpudun vong nangkoklo. Alanglitum film society pen kopisi kematha ponlo labangso next future, in future, artist atum ta isi kerengji atovar mate, kosonlo ilitum kematha ponji. Acha, non la COVID ahut ke, la non jiti pandemic, laso period ahut ke, okol la film atum det kali affect. Oh. Lake pirthe amonit ajat ta mainly abang ke aphrang la hajira choklem chot atum nonsi badly affected. Badly affected. Daily labor. Wage earner atum. Oh, daily wage earner. Bihari Manipur. Oh. Latum abang ke totally mane roi, latum abang sum. Sum. Acha. Film artist atum puke Karbi atum pu manghe kadokave ta aphrang pen ta je cinema pen le kereng chot puke. Kali, kali, kali. Amethang kopine eson ke latum choklem. Sita non laso pandemic ahut ke society punon, ya organization punon, government ahin pen ta non amat ke kerapji puke thang abar sai thekmalo. Thekmalo. Upai. Lasi lahai, laso pandemic damde te lahai pijo pen ke avedet. Lapen itum aphrang 20 aningkan ke chuneng abang ke penang la film artist atum ta kerap sorkar pen kerap dolo. Kerap dolo, aja dolo. Sita penang abang ke makan la, la abang ke. Non amat ke ta society ahin pen thang kerap dun ni tu. Oh, ya. Sita Karbi Anglong la artist le 100 percent puke madu ta kali. Madu ta la film production pen kali, neli amat ta kali. Kali, kali. Le do nangli ta kali. La apal film det tum kali. Kali. La non la COVID laso pandemic ahut ke lake neli thang kacherap thekji pu lake non non lake long. Neli methang pen chenglok. La literature ketok kelang tokbang hirbang atum aphan ke, journalist atum aphan ke state pen isi akerap dodo, mane pension punon, ada punon. Te la artist atum aphan ke state government pen avelang laso? Artist atum aphan ke lason avelang, madu ta non. Central along ta avelang? Central along ta artist pension ta avelang. Te la above 60 mama all artist atum aphan ke laso pension kelong atum kedo Karbi Anglong adu. Oh, dolo ma? Dolo, la Joyce Rongpi tang atum la Sing artist level lo ma, ma? La artist pulo atum. Oh. Sitame arta pensi. Arta pen, mane lake old age ahutsi. Old age ahutsi. Artist pension. Artist pension, oh. Artist pension pusi, Assam government atum. Lake, laso bahire ke belek aphan, policy ke theklong. Theklong. Artist atum. Lasi non amat ke okol, Karbi Anglong de, main ke la Guwahati along kedo artist atum si besi suffer lo. Anke mobile theater tang pini tang lahai ke ajat masi Chilap lo. Si non amat ke Assam artist atum ta penang sung. So la Assam along abang ke Assam si, labang Assam si, labangso, industry along abang ke nanglitum, industry isi, thirlong ason industry do. Hormu ta pen chenglo, studio pen chenglo. Karbi Anglong, Film Society tame keseng pon penang an ningkan dolo. Laso concept ta kematha pon pini dolo ma? Dolo, la main abang ke finance si nangji apot inut banghini lason ke dolo. Nelitum main ke aphrang la, akehai, Blessing Rongpi kedo ahut nelitum suggestion pini neli ke ateng pen art and culture along penang an ahormu vang. Vang. Atum benefit ta longlo itum, senior artist. Oh. Seta non la alang avedet aphi pen ke lahai ahormu ta kahenlo repairing pen neli kita samar thuji kita matha ke. Nelitum chingvai dampiklo bate diting. Lahai ahormu penang nam. Lahai jongsi equipment somokha jongsi dak longpo asonte nelitum abiso join chagi. Ta lahai abang ke individual level ador so pipi. Isi camera ta kon ani ador. Lahai lasi lahai abang ke itum private sector abang Karbi artist ba Karbi filmmakers atum di tsunami pu. Lake cheplang. Athe revenue masi longle, athe okta chinilo je, nelitum ko-an ma poisa kelong la exhibitor, mainly konat ma chepaklang atum si besi poisa kelong. Oh. Ahok alam la itum cinema chepaklangji pulote nahok hok, nahok a-hall along do, do ke la dok mukha nelitum a-hall do. Nenggaon ta hini do. Seta cinema kelang kali Karbi arat atum kopi apot ne cinema paklang do pulote tebok tere ke methang ok pen hor angsese kaita. Kaita la methang ok pen hor. Pen chelangji kalilo la, lahai hor jun dampo, lahai chopo vangpo. Helat rat ko la, hor angsese. Ke alomso dopo ako damjuipo, ke cinema kelangji kali, pini kopi tong vang ne, ketang hari aphan ne pini pini. Lason an ke itum jongsi police aphan thanlo, itum pulo, pulote ke chibhong dopo lang ma, lo chok dopo lang. Hai anta itum ke phonang lo Karbi cinema atum. Amatsi jongsi ingsamjin pen paklangji pu pusi lahai ta chipune, lahai ke bad elements, social. Oh, kalang. Si lasi itum kadokave ta matha. Market ke do, ke do, dolang. Market ke dolang. Karbi film ke market do. Dolang. Te la kepaklang adim jongsi do pulote lake, la monit atum kelangji atum aphan jangji. Karbi cinema kadokave ta. Ako ador ta sose jai apot, pharo isi, pharo hini, poisa kadokave ta apot. Athe Diphu ke hala Ananda Riso, hala Joysing Doloi Auditorium ta paklang lote hadak kelang. Seta dak rong pini alom ke lason, halason, auditorium mata. Paklang akhai masi. Lahelo biggest problem of film fraternity ke la hall ka. Hall ka ini. Oh. Lasi, kaprek cheng. La lunjir kasemar atum, lunjir kabonda atum officially ingpupe ako alunjir abang ke officially ingpupo, sitame hala video alam arjan abang semar me ako kaprek kaprek atum cover song pine pu semar pidetpo. Aphi hala originally officially kangpu atum abang ke ale chelong ponpedet titi. Mane, amidu chelong ponpedet titi. Laso aputhak pilo titi. Lahai ke kaheno, akam si choklem longlo Karbi, abangphu atum suman lake piracy pu ke lahenlo. One of the cause of, one of the happenings of piracy ke lahenlo. Non nangle ke nangli laso ateng. Non ahok mo la internet along pini ne kipi la net pini ne along kipi cinema ne la keling jor ta komatong kipi ne neli methang re pi nong. Oh. Seta alang la YouTube along pi dam. Oh. Komane lagi, athe a cassette si sujor chot. Anke YouTube along pi lo. YouTube along pi lo. Oh. Anke komatong pine lagi non ne. Oh. Non ne pi dam le dam ya dam. Oh. Seta lason ke choklem mane mane. La Joysing Rongpi kalitang Joysing Rongpi alangli asopo Ruipi Anglong labangso penang an alun jir labang kachethang dolo. Aphi ke dak Dongmukak pensi officially bonta pon thuji pu ya la album ma. Anke laso aphrangsi mame cover song pinchong pidet ma penang an katora thek ponlo. Lasi lason pulote ilitum Karbi industry mate Karbi Film Society aphan kenahok thedung pu nangji. Lake ahok kenahok thek thek lo. Kumame nangli ta khoros po, osomar po, kumame nangchonghu pidet pulote lake. La Karbi Film Society pen kopilo legally klem pon unji ke? Legally ke lake, itum abang ke kerapdun nanglo. Komat ma affected person jongsi hala case pini ne pipe pulote lake. Oh. Society pen kerapdun nanglo. Society pen itum kerapdun po. Oh, kalang, kalang. Lasi dorolok la Ruipi Anglong la mo pen nangli dorolok cover ma me osomar le. Hala kabonta ave la producer abang jongsi case pi pulote ne pipe. Oh, oh. Seta la piracy ke okol dak det kan. Oh, all India. All India, all India. Lasi hala abang ke la pine abangsi pinangpo producer. Jongsi hala interested lo. Anke laso along apotsi itum abang ke rapdun. Madun. Kali itum ta upo, lason action nangji pu. Case pilo pulote police atum abang piji ba court along piji. Hello. Itum ahin pen ke la rapdun. La kejutsi ove kimi atum aphan, lam arjan along kevangji, non kachesik atum aphan, Film Society aphan nangkerapdunji kaiketa aning kehang atum aphan. Lapen lam arjan aphan kaiketa honor nangpidunji, manpeng nangpidunji aning kehang riso ejang atum aphan. Kejutsi nangli ahin pen pilo message pi ingtung? Neli lake message ke pu-enlo, je kipiji ke la pu-enlo, la non ove kimi atum aphan ke. Neli ta arnisi ke stop nangji lason cinema osomar ba art ke arnisi ke neli ta. Jata doji movement kori ne, seta lason thakthak a-legacy ke latum follow dun nangji. Main abang ke theory si nangji, nelitum ahut ke pori un-e lo. Neta jongsi la institute do cinema pu na, la National Film Institute do Pune along, lapen Satyajit Ray Film Institute do Calcutta along. Ladak jongsi BA pass aphi, ba along higher secondary pass det ta dun long, la charli dun ra. Hadak pensi belek technical education ason charli dun, ason hala charli dun. National School of Drama. Delhi along jongsi charli dun ra vang. Dak Karbi Anglong vangsi, la Karbi cinema jongsi osomar pulote lake, ilitum Karbi akhei aphan. Akhei aphan. Karbi akhei aphan abahai pini pusi mathapo. Ata alangtum ta voreng avar asai longpo, ata Karbi atum ta la cinema akin ke future thek. Lasi la bar kaita net along ke theklong. La Satyajit Ray Film Institute, National School of Drama, Delhi, lapen National Film and Television Institute, Pune. La longthom do government pen. Ako scholarship chiklo jon nang 10,000 bon. Si hadak selection long. Longlo pulote. Sa 10,000 abang ke dorde hesta sorkar ahin pen ke 10,000 ke per month. Scholarship. Scholarship hisap ta. Lasi non jutsi la News Live. Karbi Anglong Live. Karbi Anglong Live aphan neli nangkong lahai cinema alam chethan long apotsi whole unit aphan pen la Karbi Anglong Live aphan ning aklong pen chorong. Oh, lalo, ilitum along Karbi Anglong Live lamthe isi, labangso ajai mek along nangchetongdun, Dhoniram Tisso kehai, Usubipo labangso National Film Award kelongdun abangphu, khei aphan manpeng kevang abangphu, alangli ilitum aphan apor nangchipidun thek apot, lapen alangli ansose choklem chodam thekji aphan, kaike mata phumen phulok achethe pading nang lapen rat nam ahirjume pajirsi pini labangso lamthe isi ajaimek lansing tongkoklo. Den Arong pen Karbi Anglong Live, Bikrom Teron. B&M Enterprise. B&M Enterprise along nanglitum long-ikji mesen akove aklim. Mesen kove aklim kelong chot kali, bonta nanglitum anam jumhek penta long-ikji. Nanglitum jongsi rong 3000 akove aklim namponlote, erong pen sika 12, lapen 3000 pen aber namponlote, sika 15 pen nampon longji. Lasi humri-iknon B&M Enterprise, Rongkhelan, Diphu. Klardak alamthe kachiniji aphan 7002007817 along humri-iknon. Chorolo Karbi Anglong Live kelangver arat atum aphan sami neli Sami Julie Beypi. Lapen nanglitum jongsi lapuson athak kenangsot lapen kejumesen abirta lang-ikji pulo tangte nangli ar-e along kedo Karbi Anglong Live channel along subscribe-ik tha. Chorolo kelang.